24-ӧд во помӧдз Комиын 25 котельнӧй вуджӧдасны биоломтас вылӧ. Та могысь федеральнӧй бюджетысь сетасны 1 миллиард 800 миллион шайт. Выльмӧдасны котельнӧйяс, мый ломтӧны мазут да изшомӧн. Пеллетъяс вылӧ вуджӧм бӧрын овмӧсъяс кутасны этшаджык тшыкӧдны вӧр-ва да видзны ломтас ньӧбӧм могысь этшаджык сьӧм, а вонас тайӧ матӧ 200 миллион шайт. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Комиын 237 котельнӧй могмӧдӧны шоныд да пӧсь ваӧн. 58-ыс вуджисны нин биоломтас вылӧ, тайӧ пес, пеллет да брикетъяс. Ломтан система выльмӧдӧм Комиын пансис куим во сайын. Водзын нӧшта 25 ломтанін, мый уджалӧны мазут да изшомӧн, мый вуджасны пеллет вылӧ. Та могысь эм нин сёрнитчӧмъяс уджъяс нуӧдӧм да дась модульяс вайӧм серти. Основные, как бы сказать, достижения, что мы хотим добиться переводом от этих котельных. Мый ми виччысям пеллет вылӧ вуджӧмысь, тайӧ лоас донтӧмджык и ачыс ломтас, и котельнӧй видзӧмыс. Ӧд уджыс автоматикаа лоас. Та кындзи тайӧ ёна отсалас миян вӧр овмӧсъяслы, налы лоӧ кытчӧ инавны продукция. Ӧд талун унаӧн паныдасисны мытшӧдкӧд, производствоыс ньӧжйӧн мунӧ либӧ сулалӧ. И дерт жӧ, вӧр-ва вылӧ мӧрччӧмыс оз ло оз кут няйтӧсьтчыны сынӧдыс. 18 изшом да сизим мазута котельнӧй. Кык воӧн выльмӧдасны ломтан система Кӧрткерӧс, Койгорт, Сыктыв, Ижма, Княжпогост, Луздор районъясын да Печораын. Миллиард сайӧ мунас выль блочно-модульнӧй котельнӧйяс стрӧитӧм вылӧ. Пӧшти 700 миллион видзасны мазутӧн уджалысьяс котельнӧйяс вежӧм вылӧ. Кык татшӧмыс Кӧрткерӧсын, ӧти Кулӧмдінын да нёль Удораын. Перевод мазутных и угольных котельных начнётся тоже со следующего года. Мазута котельнӧй вежам Косланын, нӧшта Чимын, Ёдваын, но чайта, та вылын уджтас оз помась. Миян эм на мый выльмӧдны, шуам, Благоевоын тшӧтш колӧ вежны. Пеллет вылӧ вуджӧм медводз чинтас бюджетысь рӧскодъяс. Вонас артмӧ 200 миллион шайт мында экономияыс. А нӧшта вӧр-ва да сӧстӧм сынӧд артмас видзны. Здорово, что центральная котельная в селе Усть-Кулом попала в этот проект. Ми радӧсь, мый районса котельнӧй веськаліс уджтасӧ. Ми ёна майшасим бӧръя кадӧ мазут вӧсна, ӧд сійӧ веськыда сикт шӧрын вылӧ сулалӧ, а тайӧ зэв опаснӧ. А нӧшта бӧръя кадӧ олысьяс ёна норасьлісны, мый мазутысь ставыс саӧсь гӧгӧрбок: и керкаяс сьӧдӧсь, и машинаяс, и му, а тайӧ вӧлі ёна ставнысӧ шогӧдӧ. А нӧшта татшӧм выльмӧдчӧмыс ёна содтас ӧдъяс вӧр овмӧсъяслӧн уджын. Ӧд быдсикас ӧлӧдӧмъяс вӧсна продукция иналӧмыс суйӧр сайӧ чиніс. Колӧ вӧлі корсьны выль петан туйяс. Президент сувтӧдліс мог вуджӧдны котельнӧйяс, мый уджалӧны талун мазут да изшомӧн, буретш вӧрса продукцияӧн ломтӧм вылӧ. Мед овмӧсъяслы сетны позянлун сӧвмыны. Та могысь регионъяслы юклісны 10 миллиард шайт, медым тыр ӧдӧн да регыд кадӧн нуӧдны тайӧ уджсӧ. Татьяна Супряткина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.